Tini nougkha sa 21ma March tal bosi 2023ma wo Khasnampara West Bandarima Bru Resettlement Location wo keha SB School opening ceremony khe ou, akhe boro tongsoinai khe ba le bromnang Philip Kumar Reang, bung khe Kanchanpur 60 constituency ni MLA sei, akhe MDC pho tong ou, akhe District Education Officer pho no tong ou, akhe School Inspector pho no tong ou. Bodei khe ye brao phai ye opening ceremony khe phai ou, are ba ye taoh wo nrao joto no video phnuh nai. Puila no joto no saja kaham. Hing khe, Kaubru bai no sanai ha. I shall speak in Kaubru. Hing khe ro phai mai sing phainai, joto ro IS ni, education ni, district ni, akhe ro sub division ni, khe Tangsongpal no ongphi ha, ro bromnang MDC, khe joto media takhu khurao, akhe ro para ni guardian rao, akhe ro para ni Khasnam para ni bugra, akhe chini MBDPF ni GS, joto no brom ri ye, jora mai mi bari khasa ha. Khe tebo ang phai ou samdei no, election pai pai le bono aini first official program. Khe bari palna hingma chung sasaoh no ang khe tini Khasnam para bai pho ting ching tonglaimo ya, ang tini no thanglai ou. Khe tini bari bo chung school, SB school, ro wo phusanai hing ye, government, Tripura ni sorkar haba lamo dei. Khe nangmo le bangma no nang ou, khe bo residential school no nang ou. Are pho chung abo no naisoi ya mani, taoh wo yakpha wo je maimo, chung SB school taoh wo mai ha, English medium, chung abo bai pho no chung chini chraiha rao no lekha pore ya dei no chung abo no somoi nosto khe ya mani. Brao no chung school wo engage khe man bo ye chung ro SB school chini Government of India khe Government of Tripura dei haba lamo bari kaham kau se. Khe ang asa khe ou je tebo chini district ni sa phinangmo dei bo school within 5 bo salba ni bsing yo boi, chraiha rao ni phonai boi, pore naima boi, abo ri phainai. Khe abo dei no chung rimo dei no chung pho no abo no properly use khe nai. Khe je chraiha rao chung chini guardian ni hisab wo, je chraiha rao school wo phai yang tongmo, brao no chung bekhe school wo tuibi nai abo pho chung si nai nang ou. Mai sing khe taoh wo le skang ni jora le lai thanng ha, taoh ni jora le lekha pora le nang ou. Chini society, somaj wo chung jati hisab wo chung chánai pho, somaj ni chung chánai pho, chini education nang ou. Education kroi hai khe abo para, abo zaga, abo jati, abo le kmoi se thong. Abo ye chung mma mpha rao pho chung si nai, akhe chung teacher, je teaching staff rao pho chung si nai, je chung sa jora chung rungmo, abo no chung chini chraiha rao no pass khe nai. Mon khe keha chung si ou kaham khe gyan hingmo, knowledge hingmo, je gyan buddhi chung lekha poremo, abo no le chung share se khe nai. Aini thing yo gian tong mi hing ye, aini thing yo chouh ting ye, ang keha no pho abo no ri ya khe, ang thoi thanng khe abo gian le aini loge no thanng nai. Abo le chung lekha poremo le chung tma khe nai, student ni je chraiha rao je teacher, chung je lekha poremo, teacher rao je snungphaimo, school wo snungphaimo, kaham kaham kautma, kaham kaham snimungma, abo samung no nang bo chraiha rao ni sahka wo nang transfer khe nai se. Ang teacher ong tong ha, ang headmaster ong tong ha, aini gian, aini thing nai abo ya. Chung bo knowledge no chung share ma khe nai. Abo khe se bo chraiha rao pho nani kaham hamya, mtui kaham brang snung lamai nai. Abo ye, knowledge is to be shared. It cannot be confined. Kroha zaga tei mai ya. Snimungma, simungma gian le. Abo le chung pao nai se. Abo ye chung bo khaphang wo ting ye, ang asa khe ou, chini ro wo je official staff je phainaima rao no ang request khe ou, je nang, the words that you have kept, I think it will be abided by you, as you have assured the Khasnampara that within 5 days or within 6 months that you will be looking after this. So, especially I will be also will have a special attention to this school and ongoing work. So please kindly keep me updated, because chung joto no si ou, taoh ni somaj wo le chung lekha pora no chung ruhphreh ya khe ong ya. Tma hing khe chini je Mizoram ni takhum khurao phainai 97 ni ching yo phainai. Tini lekha pora kroi ong ye, bsa generation gap ong thanng ha, bsa ha loss thanng, aro bsa ha hajar hajar brouh doctor ongmaimo, engineer ongmaimo, bsa ong nai. Sudu chini Bru ni baoh ya, abo chini somaj, bo chini Kanchanpur ni baoh ye pho abo kaham ong thanng ou. Bo se chung abo thir khe ongmai ya ong ye. Tini bubagra ni tuithemo bai no tini pho agreement ong ye, tini nang no ro tei ye. Tini chini je somoi nosto ong thanngmo le lai no thanng ha, abo le chung pherao lamai ya. Abo buskang wo chini cheha rao no taha well educated khe ye somaj no pho bung seba khe mai nai, akhe chini jati no pho bung seba khe nai bo ye chung ron ching yo no brouh kaham, ekta kaham citizen of India hing ye chung snam nai. Abo sudu guardian ni daito ya, para ni houhgra ni pho daito, akhe MBDPM ni pho daito, guardian ni pho daito, pa ni se chini responsibility. Tma hing khe brao le chrai, brao le kaham hamya si ya. Abo ye chung bo no brao no kaham ma khe taoh ye, brouh somaj wo chung tongmai ma hing ye chung brao no taoh ye ri nai. Abo ye, nang, abo, miya khe se ma tang pai dui ba ta ta abo, je update maimo ang si ha, khe ang ro ni para ni houhgra bai bo no ta so tongnai akhe, district ba chini Kanchanpur IS bai pho no tonglai nai. Je nang ni nangmo, nang ni je mai mangma, abo nang no dai dai no nai ma ye ang tongnai, ang je sa jora nangkhruhmai nangkhruhnai, akhe ang asa khe ou je chair table no immediately ro wo tui ri phainaima bo, ma bo je bo bima bo le cheha rao pore achouhnaima le bo le unhygienic, unethics, abo ye judi SB school ong nai khe first le chini nang ou furniture, infrastructure, abo ni loge chung boi nang ou. Abo no aini, I request the district as well as the IS, because this is not suitable for a school. So kindly look into the matter on a serious note. Take, kindly, if possible, you can, if it is available, the furniture is available, kindly, you send it to here, because school khe school ni khe tongnai nangnai. Abo school nuh khe, it's a, kmai nai, thar nuh se. Chung lekha poremo thar se, it's a holy place. So chung abo holy no, holy di khe te nangnai, furniture rao lai ye, khe, aini thing yo sa khupo phaimo khe, ro khe staff, I think there's a shortage of staff. So kindly look into it because ro students are sinai 1500. Khe 1500 to ro. Abo 1500 le khe ro le chance ma tong ya. Khe jepho student le bang ba. Because there is a lot of student, more than 1000 families. So obviously the student will be more. Khe, so initially to aska sa to chung khemai ya nai, abo gradually chung, taha ro wo staff khe ni se ong tha le. So I request the district and school authorities to kindly look into the staff strength, because it is not possible for two teachers to take this, because we, 5. So we should be practical. Okay. Okay, sir. So abo ye chung abo no nai na, because education is our backbone. Mami education kroi khe engineer, doctor kroi nai, engineer, doctor, lawyer rao kroi khe chini desh no, chini ha no sbo chalai nai. Abo ye education is must, abo no chung bo no top priority khe focus khe nai. Abo ye na, joto no ro wo phaimai sing phaima khapang khakchangmo yaphai ou. Akhe je school ni tui ye, tei pho ang phai ou samo dei, para ni tui ye ang sipai ou, je nangmo ang pho ting le bo school ni no salai nai, khe je nang je Ekalavya saimo, abo no chung taha, tei higher authority chini MDC saheb pho tong ou, ang khe chung abo school le nang ba, keha brouh no kaham khe ri khe school nang ou, abo ye school pho, zaga hisab, akhe state mata, brouh hisab wo chung nang bo ye, tini Ekalavya school, English medium chung nangmo karon khe, tini chung te being ni language Kaubru no pho ong thou, akhe Bengali pho ong thou, Hindi pho ong thou, abo no chung deny khe mya, abo taoh ni je situation khe English education se taoh wo khe sa buskang hing tong ye chung, abo no chung ma ruhphreh nai. Bang khe chung Bangla pho tong, Hindi pho tong, abo no pho chung pore nai, arpho chung priority le English no nang mai nai. Bang khe taoh ni khe pah zaga, due to globalization ong tha mi, English se pah zaga chole thanng bo ye. Abo ye, ro ni pore ye phai khe, English baku phai khe bung je zaga pho chakri mai ou. Abo ye, abo no so chung sa focus khe na English medium ro chung ha kaham kau. Abo dei no chung te subject no pho te, Kaubru, Kokborok, Hindi, Bengali, Hindi, abo no pho no chung snunglai nai. Abo chini, jehetu bo English medium ba, chung taha English no chung focus khe samung tanglai na. Khe bo no ain kau le, joto no no tei ha khakchangmo yaphai ou, tini bo jora rimo bo ye, joto no no tei ha khakchangmo yaphai ye khulumma khakchang. Ma tong ou, chini Honorable MLA, Honorable MDC, khe Education Department ni houhgra rao, khe abo khe, samung nangmo brouh, chini elected person, ye khe branch tongphainai, joto rao no skang khe khakchangmo hambai ye phai ou. Khe Khasnampara, second biggest location, 13 out of 13 location no, boro, tini boro school khuloma program initiative, National Tripura lamo khakchangmo. Khe, ano, iya si, video conference, district magistrate level meeting yo pho chung bo kau no raise ma khe lai ou. Bill ta sing khe school academic session start mo thang. Aro mai school ni brouh gbangma jeta snungnai pura snungma nangnai rao. Bo panda problem gbangma ong ye. Bo no lama phusa ma hing chung request ma khe ou. Abo ni, ta sing yo pho no ong khna, bodei khe initiative sorkar ni level wo lamo tong ou. Abo loge yo, abo location, 13 location sing yo location kam khe tini wo ang tongthaomo, tongthaoma khe environment pho no ong khe abo ni tui ye. Boro ni location, nrao ni location in charge, je bo phainai abo sa time chu, khe sa, khe sa khai ou. Meeting yo pho sudu, boro ni problem, boro ni kauma, bo khe hama nai, khe sa nai, abo no so sa thing yo. Where, where, ni, ni pho no hing yo, bo no, nung le sa pho mchi ya hing. Arpho chrai rao sa mchi ya dei, chrai rao chang chumo, nung chumo, saimo, ma phano sai mchi ya, sai ni khe ye. Bung betha khe bo location bo phano sa phaimo. Bai, khe bini loge yo je, chang songpha, bini chang songpha tre, gbangma rao, bung no help khe ye, bung no yakoung ya rao ri ye, joto se bung choungmo no souhplung khe khe nai bini chang songpha rao khakchang ou. Aro ni bo location, kaham khe chole nai ma remote area Bangladesh border, omo ni khe yo, chung bo no se kaham khe nai khe nai, government no chung to chung na sa ou nai chini MLA kcha, betha khe phainang singnang chrai soba. Abo dei khe bung pho no sa kaham khe tang khe chini MDC pho no tong ou, khe kaham khe chini location chole nai no hing ye ang ma choung ou. Khe tini yo school to khulo ha, school khulna le betha klái mano, arpho, practical wo se sa khokchui ou. Aro mo practical wo khokchui ou, ma hingmo khe chung master boro ri, rimo de. Khe ong maso, Jang ching Khasnam para wo phano aro no. Bodei khe phulo le ri ha bo se, Ingraji mai no ri ya. Bangla so sa ni, sehero kha bung Bangla sa le nui chu song song ma, kho thung lai mai ya. Sa sa ma. Ma tong. Ya, tei kong ba wo chini authority rao no kha chu, Ingraji mai ma, phai no boro posting khe na. Abo ni je chini ITP yo qualify nai bangma tong. Khe chung master, bo chini location sing pho no, tre phathar pho no, chakri bo kri yo chung special consideration khe sing khe chung le. Nokha borsi ni chini practice pai sing khe, brekhe thanng nai, brekhe job nai, ang khe sing nang ma sing. Aro ni tini bo, nouh thai, nouh thai kaham ma rao, nouh rao je yak sing tang ya. Boro le chini khe le ani song tang abo, abo chini MLA no pho si ye ma, ma sa ou. Abo ni khe chung ong ya ong sing khe, school rao no le only union se khe phai. Ong ni koma ong khe thaini, samchu sai Ingraji bai, ma ong khe Bangla ong khe mai thai ya, Hindi bo mai thai ya, ong khe, I want to express some problem which I have been faced in Kahamthaipara, that is one of the location under Panisagar subdivision. This type of school has already been opened in the month of March 2023. But they deploy one teacher who cannot speak English. He used to speak Bengali only. So I personally interacted with him, requested him to speak in English, but he said that I am Bengali medium background, so I cannot do this, he said. So with this problem, I have also presented so many times in front of the district level officer and sub-regional level educational officer also. But they cannot replace him till today, if I am not mistaken. So this type of problem happen in this location also, then there will be no use for opening of this, I mean, school also. So I would like to request the authority, educational authority, to deploy the person who can speak English fluently. Then our people, our children can be benefited. Otherwise, if we deploy who cannot speak English, then it will be no use for us. So in the meantime, I would like to request the authority, so please kindly try to give job to the Bru IDP who are qualified, who are educated. Otherwise, it is very tough, very difficult for us to compete with other educated people across the state, because our educational background is very poor. So, but we need to get job after the, I mean, the completion of the 2-year resettlement package. Then our problem will be very dark indeed, because there is no any other sources to maintain our livelihood. There is no any job for us, especially, I mean, written in the agreement. Only verbal agreement we have been done. So after the completion of this thing, resettlement package, we have to survive as other citizens of India. So with this view only, I would like to request the authority to give the employment from the Bru IDP. So this is my humble request to the Honorable MLA and Honorable MDC and Education, District and Sub-Divisional Education Officer. I will take this much time.